merek Sharp tipe SC326. Ini 2 pintu ya guys. Sebelum kita buka, jangan lupa subscribe, komen, dan share ya guys. Jangan lupa loncengnya. Terima kasih. Bismillah. Ini udah dibuka nih guys. Jadi plastikin, kita buka plastiknya ya guys. Cek hijau. Oke guys, ini kulkasnya guys. Tinggi ya guys ya. Kulkasnya. Pertama kita buka bagian atas. Bismillah. Isinya ada kartu garansinya guys. Kartu garansi. Ya guys, kartu garansinya. Nah ini guys, ada pendinginnya guys, pengaturan. Ini ada tempat buat es batu, ini buat nadanginnya. Nih ada rak-raknya, ada 2 raknya atas bawah ya. Sekarang kita buka bagian bawahnya. Bagian bawahnya belum bisa dibuka, harus dilepasin dulu guys. Cek hijau, bisa ada plastik-plastikannya guys. Ini sisi sampingnya guys ya. Sorry guys, ada wadahnya, lepasin ini guys biar gak meleleh. Oke guys, kita lepasin. Baca perhatiannya untuk mencegah terjadinya luka bakar. Yang satu kompresor lebih bakar temperatur yang tinggi. Ini security circuitnya guys. Ini spesifikasinya. Guys, mewah guys. Oke guys, sekarang kita pindahin dulu. Oke guys, sekarang kita lihat isinya. Cek hijau. Ini udah saya setting guys, posisi kulkasnya tinggi guys. Udah saya letak pas juga guys. Center guys. Lihat ya guys ya. Bismillah. Masya Allah guys, tempatnya
saya bungkus ya. Ada lampu lednya sama pengaturannya guys ya. Ini masih banyak ininya, temperat gelas nih guys, temperat gelas juga, temperat gelas juga nih, temperat gelas juga guys, temperat gelas semua. Ini Mika juga guys, sama guys, Mika semua recommended guys ya. Tuh, ini belum bisa saya hidupin.